papà dela Carraro, sì. Xe el papà dela Carraro, sì. Venuti già per via foto. Capito?